بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ухьуд-гӀазот дехьа-сехьа хӀиттина бара тобанаш, ши тоба яра, цхьа тоба АллахӀан дуьхьа, АллахӀан дин дӀахӀоттош араяьлла, важа тоба кураллица бусалба нах байа, АллахӀан дин дӀадаккха араяьлла тоба яра. ТӀом дӀаболабелира царна юккъахь. ТӀом дӀаболабелира, буьрса тӀом бара дӀаболабелла керста наханий, бусалба наханий юккъахь. Ткъа бусалба наха тӀелевтира цу керста нехан байракх айина йолчу метте. Ткъа церан байракх айеш тӀелаьцна долу тайпа иза, Бану Ӏабдиддар олуш долу тайпа дара иза. И тайпа, вай хьалха дӀадаханчу дарсехь дийцира, Абу Суфьяно хьа а веана, уьш чӀогӀа карзахбехира, майрабехира цо, шайга и латталур яцахь байракх хьалолаш, и байракх а эцна аша Бадр-гӀазотехь динарг вайна кхаьчнарг хууш ду вайна аьлча, чӀогӀа оьгӀазбахара уьш, тӀаккха бакъдолуша чӀогӀа майра ловта а левтира и тайпа, и керста нах. И байракх ларъеш дукха бала а белира царах. И церан хьалха ваьлла волуш волу ТӀалхьа олуш волу, ТӀалхьа бну Аби ТӀалхьа, и вен ма вийнехь, и байракх схьаийцира цуьнан вашо, Абу Шайбас. Иза тӀаман хьалха велира и байракх хьаэцна. Цо и байракх хьа ма эццехь, Хьамза, АллахӀан Делан лом, элчан деваша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀелетира иза цунна, цо иза белшах шаьлтонна кхоьссина куьг дӀадахийтира цунна. Цо тоьхна долу шаьлта цӀонга юккъе дӀа чудахара цунна иза, чуьйраш хьа а тесна велира и стаг. Цул тӀаьхьа байракх хьаийцира вукху вашо, СаӀд бин Аби ТӀалхьас, кхаа вашо хьаэцна и. Ши ваша вийна, кхоалгӀачо хьаэцча, СаӀдо дӀаластийна стрела тоьхна цунна. И секха Ӏад тоьхна, иза къамкъарг йолуш дӀа чу, иза хӀаллаквина цо. Цул тӀаьхьа байракх хьаийцира хӀокху ТӀалхьай кӀант МусафиӀ олуш волу. Цо хьа ма эццехь Ӏасимо, цунна а секха Ӏад тоьхна, иза а вийра. Цул тӀаьхьа вукху вашо хьаийцира Хьарисо. Иза оцу Ӏасимо секха Ӏад тоьхна вийра, ши ваша вийра Ӏасимо, АллахӀ реза хуьлийла Ӏасиман. Ӏасим ибн Сабит. Цо тоьхна важа ваша секха Ӏад тоьхна вийра. Цаьршиннан нанаса, мушрикан нехан и байракх айина хилла волу и ши кӀант, и ши вийначул тӀаьхьа церан нанаса чӀагӀо йинера и Ӏасим нагахь санна шена каравагӀахь, шен оцу бераш цо дайар бахьана долуша, шен ши кӀант цо вер бахьана долуша, цо чӀагӀо йинера, ша цуьнан корта хьа а баьккхина, цу чохь цуьнан и челюсть елахь, цуьнан и мозг йолу меттиг ю иза, иза даьӀахка чохь къаркъа мер ма ду ша аьлла. И Ӏасимо чӀагӀо йина хиллера АллахӀ Делаца, цкъа а мушрик стагах дӀахьакхалур ма вац ша, мушрик стаг шен хьахьакхалуьйтур ма вац ша аьлла. Цул тӀаьхьа и байракх хьаийцира Килаб ибн ТӀалхьа бохуш волчо. Оцу кхоалгӀа кӀанто хьаийцира хӀара. Иза Зубайр ибн Ӏаввамас вийра. СубхьаналлахӀ, и керста наха и шайн байракх ларъян гӀерташ чӀогӀа лаьттира уьш. Виъ кӀант вийра цу ТӀалхьати. Ша ТӀалхьат вийра, цуьнан ши ваша а вийра. И виъ кӀанте хӀаллаквира цуьнан оцу тӀамехь. Жоьжахате дӀа чу бахара уьш. ТӀаккха хӀунда аьлча АллахӀан дин, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха вен хьабаьхкина бара уьш, АллахӀан дин дӀадаккха хьабаьхкина бара уьш, мушрикнехан байракх ларъеш дӀахӀиттина бара уьш, керста нах, шайн керстаналлин байракх хьалаяккха гӀерташ бара уьш, делахь а бусалбанехан лоьмаш, АллахӀан Делан лоьмаш тухуш тӀеккъал хӀаллакбеш хӀаллакбира уьш. Цул тӀаьхьа иза Бану Ӏабдиддар олуш долу тайпанах АртӀаат ибн Шурахьбил, цо хьаийцира и байракх. Иза Ӏелас вийра, цхьаболчара Хьамзаца вийна аьлла хьахийна а ду. Цул тӀаьхьа Шурайхь ибн Къариз бохуш волчу стага хьаийцира иза, и байракх. Иза Къузман олуш волчу стага вийра. И Къузман, цунах лаьцна кхин а дийцар хьадогӀур ду вай. Ойла елаш, и керста стаг вийра шуна хӀокху Къузмана. Цул тӀаьхьа Абу Язид ибн Ӏумайр ибн Хишам бохучо хьаийцира и байракх. Иза оцу Къузмано вийра, и керста стаг вийра цо. Иштта и байракх хьа мел оьцуш волу, оцу Бану Ӏабдиддар, оцу тайпанах байракх 11 стага хьаийцира, и 11 а хӀаллаквира царах, цхьаъ ца воьдуш. Цул тӀаьхьа и байракх хьаэцар вочу агӀо тидар дара нехан, и байракх герга ца гӀертара цхьа а. И байракх охьаоьцучул тӀаьхьа иза кхоьссинйтира иза, кхин цхьаммо хьа а ца оьцуш. Цундела и тӀом дӀаболабелча, дуьххьара и дӀаболалучу хенахь Ухьудехь тӀом а бусалба наха чӀогӀа цецбохуш бара и керстанах. ХӀаллакбеш вара, ваьлларг, хьаддарг, веддарг ца вуьтуш, дӀатӀелечу хӀаллакбеш бара уьш. ТӀаккха имам Ахьмада дийцина долчу хьадисехь ма аллара: «وقد كان لرسول الله وأصحابه أول النهار». И Ухьуд гӀазотехь тӀом дӀаболабелчи, дуьххьара долу де бусулба нахана дара, элчанна а, цуьнан сахьабашна а дара, то есть толам бусулба нахехь бара. Элчан сахьабаш инзаре чӀогӀа майралла, героизм эр ду-кх вай, турпалалла гайтира цара эцу тӀамехь, термер доцуш. Царах Абу Дуджана, цо гайтина йолу чӀагӀалла яра-кх, цуьнан майралла. Хьакимас дуьйцу Мустадрик олуш долу жайни чохь, иштта Ибн Исхьакъ шен сират чохь дийцина, Зубайр ибн ал-Ӏаввамас элира аьлла. Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьлта дийхира ша, и шаьлта шега хьало аьлла. Ткъа элчано шега а ца луш иза, Абу Дуджанага дӀаделчи, мелла а гӀайгӀане вара ша бах, хӀунда аьлча ша элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дейши кӀант а ма ву, ша къурайшах ма ву, тӀаккха Абу Дуджанага дӀаделча, мелла а цхьа гӀайгӀа яра шегахь бах. ТӀаккха ша элира, ша хьаьжжине хьожур ма ву, Абу Дуджанас хӀун до? Шега а ца луш цо и цуьнга делча, баккъала а цхьа чӀогӀа хӀума деш хила деза-кх цо аьлла. ТӀаккха Зубайр мел майра кӀант хилла, мел майра хилла хууш ду вайна. ХӀетте Абу Дуджанага и дӀаделча, ша хьожур ма ву элира цо, дан хӀун дийр ду. Цул тӀаьхьа Абу Дуджанас шен цӀе бахчалг хьа а яьккхина, кортах дӀахьарчийра иза. Кортах дӀа а хьарчийна, ансарша элира, Абу Дуджанас валаран байракх, валаран бехчалг дӀахьарчийра, валаран бехчалг дӀахьарчийра олуш хиллера цара. Иштта повязка яра цуьнан коьртахь хьарчош цӀе йолуш. И тӀеюьхначул тӀаьхьа Абу Дуджана и тӀе а юхий, дӀа чухахкалора иза керста нахана церан могӀаршка. Дуьхьал кхеттарг ата а оцуш, валлалц, ша валлалц аьлча санна, тӀом беш дӀа чу воьдура иза. Ансарша элира, хӀинца-м валаран шен и байракх ялахь, я и бехчалг ялахь, дӀайихкий хьуна цо и повязка аьлла. Ткъа Абу Дуджана дӀавахара олуш: «أنا الذي عاهدني خليلي ونحن بالسفح لدى النخيل». Ша ву-кх чӀагӀо йинарг шен доттагӀчун, то есть пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха тхо лома уллехь долучу хенахь: «لا أقوم الدهر في الكيول أضرب بسيف الله والرسول». «ألا أقوم», со Ӏийр ма вац цкъа а эскаран тӀехьа дӀа а лечкъа, шаьлта лестош. ТӀаккха Ӏийр ма вац ша, то есть хьалха дӀагӀур ма ву ша боху маьӀна ду иза. Цул тӀаьхьа боху, цунна дуьхьал мел кхеттарг веуш дӀа чу хьаьдира Абу Дуджана. Ткъа цхьа а мушрик нахах цхьаъ ца вуьтура цо боху, дуьхьал кхеттарг цо тухий охьавожош бай. Ткъа цхьа керста нахах чӀогӀа бусулба нахана бале ваьлла цхьа стаг вара. Чов хилла охьавоьжча, муьлхха а тӀе а вогӀий воьра эцу керста стага иза. Зубайро баха, ша Деле доӀа динера, Абу Дуджана а, эцу керста нахах и чӀогӀа волу стаг дуьхьал кхетийталахь, и шиъ дуьхь-дуьхьал аьлла. И шиъ дуьхьал кхийтира, дуьхьал кхетчи, цу мушрик стага Абу Дуджанатна шаьлта туьйхира, делахь а Абу Дуджанас шен турс дуьхьал лаьцна, шийтта дуьхьал лаьцна ларвелира иза цунах. Юха Абу Дуджанас тоьхна вийра и керста. Цул тӀаьхьа цу керстанех могӀаршна дӀа чу хахкавелира иза, дуьхьал кхеттарг хӀаллаквеш, церан зударий болчу тӀе кхаччалц. Зударий церан тӀехьа лаьтташ хилла, эцу метта чу кхаччалц дӀа чу вахара иза. Цул тӀаьхьа шен шаьлта айдира цо Абу Суфьяни хӀусамнана ХӀинда цунна кортах тоха. Цул тӀаьхьа и кортах ца тухуш, хьала айдинчохь юхадаьккхина хьавеара иза. Ца туьйхира цо цунна. Зубайро тӀом дӀабаьлча элира Абу Дуджанате: «ХӀай Абу Дуджана, хьан мел йолу Ӏамал ахь динарг гира шена. Делахь ахь шаьлта айдина, эцу зудчунна тоха. Цул тӀаьхьа Ӏад ма дитира ахь», аьлча, Абу Дуджанас элира: «رأيت إنسانا يحمش الناس حمشا شديدا». ТӀаккха цхьаъ гира шена баха, чӀогӀа адам лоллуш, цхьа оьгӀазе буьрса дуьхьал ваьлла, тӀом беш бусулба нах дӀасакъоьхкош. «فصمت له». Цунна дуьхьал велира ша баха. Цул тӀаьхьа ша цунна шаьлта эцна, дӀа тӀевоьдуш, ведира иза баха букъ туьйхира цо. ТӀаккха гира шена баха зуда. ТӀаккха элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьлтан лерам бан лиира шена баха, зудчунна тоха а ца тухуш дитарца. Сий дира ша элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьлтан зудчунна и ца тохарца, элира цо. Элчано шега и шаьлта делла долун дела, и элчан шаьлта, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, долун дела, зудчунна тоха ца лиира шена. Цигахь и йийнехь а, хӀума дац и, хӀунда аьлча тӀамехь зуда е мегаш ду, тӀом бан араяьлла йолуш йолу зуда, иза е мегаш ю бусулба динехь. Байа ца мегаш болу зударий, уьш шайн чохь Ӏаш болу зударий бу, тӀамехь цхьа а дакъа лоцуш боцуш болу зударий бу. Иштта къонахаллера, майраллера Абу Дуджанас гайтинарг. Иштта Ӏабдуллах бин Хьарам, Джабири да, чӀогӀа бала лайнарг вара иза, чӀогӀа къахьийгира цо цигахь. Джабирс баха, Ухьуд дийнахьа шен да тӀе хӀума тесна а волуш, дукха цу керста наха ирча ваьккхина волуш хьавалийнера иза. Цунна тӀера бедар хьалаайъе хьаьжира ша, делахь сан къома ца оьшу элира шега. Шозза а, кхузза а хьаьжча, ца оьшу элира цара. Цул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, омар дира хьалаайъе бедар аьлла, хьалаайира. И бедар хьалаайна, хьалаайичи, цхьа инзаре мохь белира цхьа зудчуьнга йоьлхуш. Пайхамар элира: «من هذه؟ ХӀара мила ю?» аьлла. Цара элира: «Цу Ӏамри йиша ю иза», аьлла. Я цуьнан йоӀ ю иза, я цуьнан йиша ю иза аьлла. Пайхамар элира: «ولم تبكي؟ И хӀунда йоьлху?» «فما زالت الملائكة تظله بأجنحتها حتى رفع». ХӀунда йоьлхуш ю иза аьлла. Маликаша шайн тӀемашца ӀиндагӀ хӀоттош, стигала хьалакхаччалц хьалавигира цара Джабир. Джабир аьлчи, Ӏабдуллах бин Хьарам. Иштта хьалавигира цара иза. Иштта Ибн Хьиббанас дуьйцу, пайхамар элира баха Джабира шега: «يا جابر، ما لي أراك منكسرا؟ ХӀай Джабир, суна хьо ма го цхьа гӀайгӀане волуш, хӀун ду хилларг?» аьлла. Джабирс элира: «ХӀай Делан элча, сан да дӀакхелхина, цо буха дитина шорта доьзал бу, декхар ду дӀадала дезаш». Пайхамар элира: «ألا أبشرك بما لقي الله به أباك؟ Ас дийца хьуна, кхаъ баккха ас хьоьга, АллахӀ Дала хьан да тӀе муха ийцира?» Ас элира: «ХӀай Делан элча, дийцахь», аьлла. Пайхамар элира: «ما كلم الله أحدا قط إلا من وراء حجاب». АллахӀ Дала цхьаьнца а къамел дина ма дац адамех, мел долу, муьлхха хӀума АллахӀа къамел дечу хенахь юккъехь пардо долуш бай. «وإن الله أحيا أباك فكلمه كفاحا». Амма АллахӀ Дала хьан деца къамел дина хьуна юккъехь цхьа а пардо а доцуш. Аллаху акбар. Цо элира: «يا عبدي، تمن أعطك». ХӀай сан лай, сатийса, ахь сатийсина долу хӀума лур ду хьуна, хьуна деззаш дерг лур ду хьуна аьлча. Элира хьан дас: «تحييني فأقتل قتلة ثانية». Денвехьа со, юха хьан некъа тӀехь шолгӀа со кхелхар волуш. قال الله تعالى, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала элира: «إني قضيت أنهم لا يرجعون». Ас кхел йина, тӀеяздина даьлла, кхелхинарш юхабоьрзур бац аьлла. Цу хьокъехь доьссира хӀара аят: «ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون». Хьуна ма мотталахь, АллахӀан некъа тӀехь кхелхинарш уьш белла бу, мелхо а уьш дийна бу хьуна, шайн Далла гергахь ризкъ дууш бу хьуна уьш аьлла. Цу Ӏабдуллах шен кӀанте ша аравале, гӀазоте аравале хьалха весет дина хиллера цо. Ша дӀакхелхчи, шен бераш ларделахь аьлла, то есть хьайн йижарий церан дола деш хилалахь аьлла. Бухарис ма-дийццара, Ӏабдулла Джабирс баха, сан да Ухьуд гӀазот тӀекхаьччи, сан дас хьакхайкхина буьйсанна элира соьга: «Баккъалла а, кхана элчан сахьабашах, дуьххьара кхелхар болчарах, кхелхар волуш хета шена ша. Ша тӀаьхьа буьтуш болу шен доьзалах уггар шена дукха везаш, уггар чӀогӀа шена веза, сийлахь хеташ хьо шена гергахь верг хьо ву хьуна. Элча воцург кхидӀа, элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, массарел чӀогӀа шена герга верг, шена дукха везаш верг хьо ву хьуна. Шена тӀехь декхар ду хьуна, и декхар дӀалолахь. واستوص بأخواتك خيرا, хьайн йижаршца дика а хилалахь». Тхо Ӏуьйренга девлира, баха Джабирс. فكان أول قتيل, дуьххьара дӀакхелхинарг бусулба нахах вара иза. ХӀокху хьадисехь пайданаш бу, иза бераш дика хила дезаш хилар шайн дайшца, къаьсттина шайн дай берашца дика хила дезаш хилар уьш шайн вежаршца, шен йижаршца, шайн тӀера да дӀаваьллачул тӀаьхьа. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу, стаг шен доьзал шен мел дукха деза. Хьайн даг чохь болу безам ахь хьайн берашка хьахабар. И цунца ахь гӀо лацар, ахь дуьйцуш долу хӀума цо кхочушдийр долуш. Иштта кху хьадисехь пайда бу цуьнан ийман мел чӀогӀа хилла цу Ӏабдуллахьи, хӀунда аьлча шен кӀант оццул дукха веза шена хьо, элча висалц бах цо. Элча санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а ца веза шена. И уггар дукха везаш верг ву шена. Иштта карамат цунна Дала делла долу. Цо аьлла, кхана ша кхелхар ву аьлла хета шена. Ву ца аьлла, цо хета шена аьлла. Цунна и хетар, цунна моьтту чӀагӀо хила а хилла иштта. Иштта Джабири дозалла ду хӀокху хьадисехь, шен да дӀакхелхинчул тӀаьхьа шен йижаршца дика а хилла иза, церан дола деш, Ӏуналла деш, иштта шен ден декхар дӀа а делла цо. Иштта цу гӀазотехь дакъа лаьцначарах вара Хьанзала. Хьанзала, Ибн Хьиббанас дуьйцу, нах элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гондахьара дӀа а бевлла, генна дӀабахара уьш Мединате герга кхаччалц. Цул тӀаьхьа юха баьхкира уьш элчан гондахь. Ткъа Хьанзала Абу Суфьянан дуьхьал кхеттера иза. Церан Абу Суфьян цу мушрикана хьалха ваьлла церан коьртаниг ву цу дийнахь. Хьанзала Абу Суфьян вуьйш вара. Вен герга вара иза. Делахь а, Шаддад ибн ал-Асвад бохуш волчунна ган а гина, цо хьа а веана, Хьанзалатан шаьлта тоьхна вийра цо иза. Пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن صاحبكم حنظلة تغسله الملائكة، فسلوا صاحبته». Баккъалла а шун накъост Хьанзала маликаша лийчош ву иза. Хатта цуьнан зудчуьнга, хӀун ду хилларг. ТӀаккха цара хаьттира, цуьнан зудчо элира, иза лийчар тӀедоьжна а волуш, кхайкхам хезча, дӀа аравелира иза аьлла. Пайхамара элира: «فذاك قد غسلته الملائكة», цундела хилла-кх иза маликаша лийчош. Иштта цу дийнахь майралла гайтина, инзаре тӀамехь дакъа лаьцначарах вара Ӏамр ибн ал-Джамухь. Ӏамр ибн ал-Джамухь коган астагӀа хилла ву иза. Иза веара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волчу тӀе, цо элира: «ХӀай Делан Элча, ша нагахь санна хӀокху некъа тӀехь дӀакхалхахь, тахана джихӀадехь дӀакхалхахь ша, ялсамане чохь шен ког маьрша хир буй шен ког, могуш хир буй шен ког, лазар доцуш хир буй шен иза ялсамане чохь?» аьлла. Пайхамара элира: «Хир бу», аьлла. ТӀаккха иза Ухьуд гӀазотехь тӀом бира цо ша кхалхалц. ДӀакхелхира иза, керстанах вийра иза. Пайхамар тӀехволучу хенахь цунна элира: «كأني أنظر إليك تمشي برجلك هذه صحيحة في الجنة». Хьоьга хьоьжуш санна со, ялсамане чохь хьо лелаш, хьайн ког маьрша болуш. Иштта Ибн Хьиббана дийцина, Ӏамр ибн ал-Джамухь ван а веана, Элчанна тӀе, цо элира: «ХӀай Делан Элча, тахана кхелхинарг ялсамане гӀур вуй?» аьлла. Пайхамара элира: «ХӀаъ», аьлла. Ткъа цо дуй биира Ӏамро: «والذي نفسي بيده». Сайн дегӀ карахь долу АллахӀаца дуй ма бу ас. Сан са карахь долу АллахӀаца дуй ма бу ас. «لا أرجع إلى أهلي حتى أدخل الجنة». Тахана сайн доьзалга юхайоьрзур ма вац со ялсамане чу ваххалц. Ӏумарс элира: «يا عمرو، لا تأل على الله». ХӀай Ӏумар, дуй ма баа, элира цо. يا عمرو, то есть, Ӏумаро баха Ӏамре: «Дуйнаш ма даа. АллахӀана тӀехь дуйнаш ма даа. Аса хьо ялсамане чу ваххалц», бохуш. ТӀаккха пайхамара элира: «مهلا يا عمر, сиха ма ло, хӀай Ӏумар, собар де. فإن منهم من لو أقسم على الله لأبره منهم». Царах бу хьуна, АллахӀ Делан лайшах бу хьуна, и цо дуй биъчи, لأبره منهم, Дала цара бина болу дуй бакъбийр ма бу, церан дуй кхочушбийр ма бу. Царах ву хьуна, منهم, Ӏамр ибн ал-Джамухь ву хьуна. يخوض في الجنة بعرجته, шен астагӀа когаца ялсамане чу гӀур ву иза. Цо ялсамане чу вахча-м могуш болуш ког хир бу цунна, цхьа а лазар доцуш. Бану Салима олуш долчу тайпана эла хир волуш ву Ӏамр ибн ал-Джамухь. Иштта дӀакхелхира цу гӀазотехь Ӏамр ибн ал-Джамухь. Иштта эцу гӀазотехь кхелхинчарах, хаза дакъа лаьцначарах вара тӀамехь Ал-Усайриму бохуш волу стаг. Бусулба дин тӀеэца хьевеллера иза. Бусулба дин тӀе ца оьцуш чӀогӀа дуьхьал ваьлла вара иза. Ну, Ухьуд дийнахь Дала дагчу нийсо тесира цунна. Бусулба дин тӀеийцира цо. Шен шаьлта хьаэцна, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьа волчу хьа а веана, тӀом беш дакъа лецира цо цигахь. Цул тӀаьхьа тӀом дӀабаьлла, нах шайн белларш лоьхучу хенахь, царна юккъехь карийра царна хӀара Усайрим а. Чевнаш хилла воьжна Ӏуьллуш вара иза. ТӀаьххьара са далар, тӀаккха хӀинц-хӀинца вала герга долуш, тӀаьххьара са ийзош. Цара элира цуьнга: «والله إن هذا لأسيرم ما جاء به», цецбевлла элира цара: «ХӀара Усайрим ма ву, хӀара хӀун деш ву кхузахь?» аьлла. «لقد كان يأبى علينا الإسلام», бусалба дин тӀе ца оьцуш вайна дуьхьал ваьллачарах ма вара хӀара. Цул тӀаьхьа цара хаьттира цуьнга: «ما جاء بك؟» ХӀунда веара хьо аьлла. «أحدب على قومك؟» Иза хьайн къомах къа а хетта, цундела веана вара хьо? Тхо арадевлча хӀинца тхох къа а хетта веана вара хьо? «أم رغبة في الإسلام؟» Я бусалба дине вала лууш веана вара хьо аьлла. Цо элира: «بل رغبة في الإسلام». Мел хӀара бусалба дин бахьана долуш веана вара ша, бусалба дин дезарна. «آمنت بالله ورسوله». Ас ийман диллина АллахӀца а, цуьнан элчанца а, «وأسلمت», бусалба дин тӀеэцна ас аьлла. «ثم قاتلت مع رسول الله», цул тӀаьхьа элчанца дӀахӀоьттина тӀом бира ша. «حتى أصابني ما ترون», шена чевнаш хилла хӀара шуна гуш долу хьал шена тӀекхаччалц тӀом беш Ӏийра ша. Цул тӀаьхьа «ومات في وقته». Эцу хенахь кхин и яьллачул тӀаьхьа дукха ца Ӏаш кхел хир иза. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀахьахийра цара и хьал. Пайхамара элира: «إنه من أهل الجنة». Иза ялсамане охӀланах ву иза аьлла. Абу ХӀурайрата боху: «ولم يصل لله صلاة قط». АллахӀан цхьа а ламаз дина а вацара иза. ХӀунда аьлча эцу хенахь бусалба дин тӀеэцна хьавеана иза, ламаз дан а, Ӏамал ян а ларийна вац иза. КӀезиг хан ю цо бусалба дин тӀеэцна, делахь ма доккха хӀумане кхаьчна иза, ялсамане. Иштта ӀабдуллахӀ бин Джахьш майраллица дог дуьзна волу, ийманца дог дуьзна волу. Цо а гайтира вайна майралла а, турпалла а эцу тӀамехь. ХӀара дийцар дуьйцу вайна Хьакимо Мустадрак олуш долчу жайни чохь. ӀабдуллахӀ бин Джахьшо элира Ухьуд-гӀазотехь СаӀд бин Аби Ваккъасе: «ДоӀа дай вайшимма», – аьлла. Иштта цхьана йисте дехьа а ваьлла доӀа дира цаьршимма. СаӀдо элира: «يا رب، إذا لقيني القوم غدا فلقيني رجلا شديدا بأسه شديدا حرده فأقاتله فيك ويقاتلني ثم ارزقني عليه الظفر حتى أقتله وآخذ سلبه». Я АллахӀ Дела, кхана тхо цу керстанахана дуьхьал кхетча, суна дуьхьал кхетийта ахь чӀогӀа волуш волу стаг, чӀогӀа буьрса волуш волу стаг, хьан дуьхьа ша цунна дуьхьал тӀом беш, цо шена дуьхьал тӀом беш, суна толам ло ахь эцу стагана тӀехь, соьга вейта ахь иза. Цунах йолу йистина йолу цуьнан хӀонс схьаяккхийта ахь соьга. Ша и вуьйр а волуш, ша цуьнан хӀонс схьа а йоккхур йолуш, хьан дуьхьа. ТӀаккха и доӀа дира СаӀдо. Цул тӀаьхьа ӀабдуллахӀ бин Джахьшо доӀа дира: «اللهم ارزقني غدا رجلا شديدا حرده شديدا بأسه». Я АллахӀ, кхана суна дуьхьал кхетийта ахь чӀогӀа стаг, оьгӀазло йолуш, буьрса волуш. «أقاتله فيك», хьан дуьхьа ша цуьнца тӀом бийр болуш. «ويقاتلني», цо суна дуьхьал тӀом бийр болуш. «ثم يأخذني», цул тӀаьхьа цо со хьаоьцур ву, «فيجدع أنفي وأذني». Цул тӀаьхьа ша схьа а лаьцна цо, шен мара а, шен лерг хьадаккхийта ахь цуьнга. «فإذا لقيتك غدا قلت». Кхана со хьуна дуьхьал кхетча, ахь соьга эр долуш: «يا عبد الله، فيما جدع أنفك؟» ХӀай ӀабдуллахӀ, мича хӀумангахь баьккхина бу хьан мара? «وأذنك؟» ХӀун бахьана долуш даьккхина ду хьан лерг? «فأقول», ас эр долуш: «فيك وفي رسولك». Я АллахӀ, хьан дуьхьа, элчан дуьхьа, цунна сий лардеш, цунна тӀехӀоьттина, цигахь даьккхина ду-кх шен олуш. «فيقول», ахь эр долуш: «صدقت», бакълий хьо аьлла. СаӀдо боху: «يا بني، كانت دعوة عبد الله بن جحش خيرا من دعوتي». ХӀай сан кӀант, ӀабдуллахӀ бин Джахьши доӀа гӀолехь дара ша динчул а. «لقد رأيته آخر النهار». Иза дийнан чаккхенахь шена гира хьуна боху ӀабдуллахӀ. «وإن أذنه وأنفه لمعلقات في خيط». Цуьнан мара а, цуьнан лерг хьа а даьккхина, тай тӀе хьалаоьллина дара хьуна. СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ. Иштта СаӀд ибн РабиӀ, ансаршаха чӀогӀа вехаш стаг вара иза, хӀара ӀабдуррахӀман бин Ӏавф кхаьччинах ши ваша винера. Вайн дагадогӀу-кх, цо аьлла дешнаш СаӀд ибн РабиӀа шен ваше, ӀабдуррахӀман бин Ӏавфе, то есть мухӀажирш, ансарш, царна юкъахь вежаралла тосучу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай СаӀд, хӀай ӀабдуррахӀман», — элира цо, — «шен даьхни догӀуш вара, хӀара ах даьхни хьан ду хьуна, хьаэца», — аьлла шега элира. И ву хӀара. Хьакимас дуьйцу, Зайд бин Сабита боху, элчано вахийтира ша Ухьуд гӀазотехь СаӀд ибн РабиӀ лохуш. Цо элира шега: Нагахь санна хьайна и СаӀд гахь, дӀалолахь цуьнга соьгара салам-маршалла. وقل له, ахь алалахь цуьнга: يقول لك رسول الله كيف تجدك؟ Алалахь ахь цуьнга: Элчано боху хьоьга, муха хета хьуна? Зайдо элира: Со волавелира, белла эгна болуш болчу нахана, кхелхина болчу нахана юкъахь и лохуш. Шена и карийра боху тӀаьххьара са дала герга волчу хенахь. وبه 70 ضربة ما بين طعنة برمح وضربة بسيف ورمية بسهم. Цуьнан дегӀа тӀехь 70 чов яра. Шаьлта тоьхний, цамза Ӏоьттиний, секха Ӏад тоьхний. Аллаху акбар. Ас элира: ХӀай СаӀд, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салам-маршалла доуьйту хьоьга. Цо элира: أخبرني, пайхамар боху хьоьга, дийца шега, муха каро хьуна, хӀай СаӀд, хьайн хьал. Цо элира: على رسول الله السلام, Элчанна а ду-кх салам-маршалла, وعليك السلام, хьуна а ду-кх салам-маршалла. Ахь алахь Элчанга: أجدني أجد ريح الجنة. Баккъалла а, ахь алахь Элчанга, ялсамане хьожа карайо-кх шена, алий. Иштта ду-кх сан хьал тахана, алий. وقل لقومي الأنصار, сан къоме ансаршка дӀаалалахь: لا عذر لكم عند الله أن يخلص إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وفيكم شفر يطرف. Цхьа а бехказло яц шуна шу АллахӀан гергахь, нагахь санна и мостагӀа Элчанна тӀекхачахь, шу бӀаьрга тохалуш мел бу, шун чохь са мел ду. Цул тӀаьхьа боху Зайдо: وفاضت نفسه رحمه الله. Цул тӀаьхьа цуьнан са дӀадахара араделира иза, кхелхира иза, АллахӀа къинхетам бойла цунах. Иштта цу гӀазотехь дакъа лаьцначарах вара Къузман. Вай вийцира кхара, шозза а хьахийра-кх вай хӀара, цу керстанех байракх хьалаьцна волуш шиъ вийнера хӀокху Къузмано. Бусулбанеха агӀон тӀехь вара хӀара, бусулбанахаца вара хӀара тӀом беш. ЧӀогӀа буьрса тӀом беш, инзаре чӀогӀа тӀемало вара иза. Къаьхьа де дора цо дуьхьал кхетта волу керстаг хӀаллаквеш. БархӀ я исс керстаг вийнера цо. Делахь чов хилла охьавоьжнера иза. Бусулба нах бара цуьнга олуш: «والله لقد أبليت اليوم يا قزمان». ХӀай Къузман, тахана бакъдолуш, хаза бала хьийгехь, хаза къа хьийгехь, «فأبشر», кхаъ бу хьуна, олура цара. Цо олура: «Мича хӀуманца кхаъ боккху ас шена? Валлахи, ша шен къам бахьана долуш араваьлла тӀом беш ма вара ша, и ца хиллехьара. Шен къам церан сий лардеш, иштта тӀом бан араваьлла ма вара ша, и ца хиллехьара вер ма вацара ша». Цул тӀаьхьа цунна и чевнаш чӀагӀъелча цунна, и лазарш чӀагӀделча, цо хӀун дира? Шен и секхаӀ чохь йолу дӀа а яьстина, цу чуьра секхаӀ хьа а эцна, цуьнца ша шена тоьхна велира иза. Аллаху акбар. АллахӀа лардойла вочу кхийнах. АллахӀ Дала лардойла вочу кхийнах. Оццул тӀамехь дакъа а лаьцна Ӏийна иза. Къахьегна цо инзаре, и шена хилла йолу чевнаш тӀехь са ца тоделла, ша шех тоьхна велла-кх иза. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من تردى من جبل فقتل نفسه فهو في نار جهنم يتردى فيه خالدا مخلدا فيها أبدا». Баккъалла лома тӀера чукхоссавелла ша шех вийна волу стаг, жоьжахати чохь къематде далла, жоьжахати чохь даима а ша шех Ӏазап деш Ӏийр ма ву иза, иштта лома тӀера чукхийсалуш. «ومن تحسى سما فقتل نفسه فسمه في يده يتحساه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا». Иштта дӀовш мелла ша шех вийна волу стаг, къематде даллалц иштта дӀовш моьлуш, жоьжахати чохь хир ма ву иза. «ومن قتل نفسه بحديدة فحديدته في يده يجأ بها في بطنه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا». Ша шех ира хӀума тоьхна вийна волу стаг, шен куьйгахь ира хӀума йолуш, ша шех и гай тӀе Ӏуьттуш, жоьжахати чохь даим хир ма ву иза. Иштта шен и куьйга, шен чуьйраш тӀе етташ, шен гай чу етташ и ира хӀума, ша шена иштта Ӏазап деш. ТӀаккха иштта доккха ду иза, иштта стаг а велира царах, сахьабашах. Ша шех тоьхна. Цундела тӀамехь дакъа лацарх ца тоьа, цу тӀамехь кхелхаш мел верг а шахӀид хуьлуш вац, нагахь санна цуьнан ният АллахӀ дуьхьа дацахь. Къоман дуьхьа араваьлла хилла иза, АллахӀ дуьхьа араваьлла ца хилла иза. Цундела ният бохуш долу хӀума чӀогӀа коьрта ду иза. И араволуш волу стаг, АллахӀан некъа тӀе араволуш волу стаг шен ният цӀена хила дезаш ву иза. Нехан дуьхьа хила дезаш дац цунна иза. Я хьенех динчара кхеравелла шена эр ду аьлла хила дезаш дац цунна. Минех динчо кхиэр дара шена аьлла хила дезаш дац цунна. АллахӀ дуьхьа хила дезаш ду цунна и ният. АллахӀ дин дӀахӀотто хила дезаш ду цунна и ният. Иштта хьан ният дацахь, хьо декъаза ма ваккхалахь, цхьамма цхьаъ эр дарий, вукхо важа эр дарий алий. Хьо волччохь хьара хьуна волий ду хьуна, къа ахь деш дерг къа далахь а, ара ца валарца хьуна хуьлуш. Ара а ваьлла, рияъан ара а ваьлла, кхалхай а кхелхина жоьжахати чу воьдучул а. Делахь цул гӀоле ду хьуна, хьайн ният цӀандина, ара а ваьлла, АллахӀан некъа тӀехь, АллахӀан дин ахь лакхадаккхар. Цундела вай ала гӀертарг хӀун ду, ният бохуш дерг, иза чӀогӀа доккха хӀума ду шуна, массо а Ӏамалгахь. Массане жима Ӏамал ниятца йоккха хуьлу, массане йоккха Ӏамал ният бахьана долуш кӀезиг хуьлу иза. Иштта СаӀд бин Аби Ваккъас чӀогӀа тӀом бира цо иза гӀазотехь, тера-мера доцуш тӀом бира цо. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа тамаш бора СаӀдах. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цуьнга цу дийнахь: «يا سعد، ارم، فداك أبي وأمي». Кхоссалахь секхахь, хӀай СаӀд, сан да а, нана а ма хиндели-кх ас хьуна. Да будет мой отец и мать выкупом за тебя, бохург ду иза оьрсийн маттахь аьлча. Сан да-нана ма хиндели-кх ас хьуна, хӀай СаӀд, аьлла. То элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, СаӀде и алар мел доккха дозалла ду иза. Цу СаӀде дозаллашах цхьа дозалла ду хӀара. Ӏелас боху, шена и элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и СаӀд бин Малике, то есть СаӀд бин Аби Ваккъас, цунна бен олуш хезна а дацара иза аьлла. Делахь Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Зубайр ибн Ӏаввам, цуьнга аьлла иза, делахь Ӏелина ца хезна хила там бу иза. Я Ӏелас олуш дерг хила там бу, Ухьуд гӀазотехь ца элира цо цхьаьнгге и воцчунна аьлла. И маьӀна хила йиш ю цунна. Иштта Абу Салама чӀогӀа дакъа лецира цо цигахь, хилла шена чов йолушехь, куьйга тӀехь, и чов бахьана долуш, инзаре вахьа уьхуш и чов йолуш тӀом бира цо. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, Ухьуд гӀазот хиллачул тӀаьхьа кхелхира иза. Иштта тӀом беш дакъа лаьцначарах вара РафиӀ ибн Хадидж. ЧӀогӀа къонахалла гайтира цо, Ахьмадс а, ТӀаялисис а дуьйцу. РафиӀ ибн Хадидж цуьнан хӀусамнанас дийцира аьлла. Цо элира, РафиӀа элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вара иза, цунна секхахь кхийтира, цунна накха болче. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волчу хьавеара иза. Цо элира: «ХӀай Делан элча, хӀара чӀуй хьабаккха, сила хьадаккха», аьлла. Пайхамар элира: «ХӀай РафиӀ, хьуна лаахь, шайн чӀуй хьабоккху хьуна. Цу чӀуйца хьан дегӀа чохь йисина йолу осколка эр ду-кх вай, и ира хӀума хьайоккху хьуна. Хьуна лаахь, чӀуй хьа а баьккхина, и йисина йолу осколка юьту хьуна ша. Къематдийнахь ас хьуна тоьшалла дийр долуш, хьо шахӀид ву», аьлла. РафиӀо элира: «ХӀай Делан элча, тӀаккха чӀуй хьа а баккхий, и йитахь шен хӀокху чохь», аьлла. Къематдийнахь тоьшалла дехьа шена, ша шахӀид ву аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и чӀуй хьабаьккхира цунна, цунна и чохь, и секхахь, и стрела буххьахь хуьлуш йолу и цхьа ира хӀума, иза йисира цунна цу чохь. РафиӀ ибн Хадидж цул тӀаьхьа дуккха а вехира иза. Цхьа а и човно еш, цхьа а цунна зе а доцуш вехира иза. Делахь а МуӀавия уже халифа волчу хенахь, уже дикка хан дӀаяьллачул тӀаьхьа, и чов дӀаястелла, и човнах велира иза. Иштта ТӀалхьа, ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллах, и де сахьабаш олуш хиллера-кх, хӀара де ша мел долуш долу де, Ухьуд де, иза ТӀалхьати де ду аьлла. ХӀунда аьлча элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехӀуттуш, массо а агӀор цунна гондахь, тӀом бечарах, элча ларвеш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен шаьлта лестийна, уже куьг сецира цунна. Оццул чӀогӀа тӀехӀоьттинчарах вара и ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллах. Иштта Хьамза, радияллаху Ӏанху, вайна вевзаш ма-хиллара, Хьамза Бадр гӀазотехь а, цул хьалха а майраллица вевзаш ву вайна Хьамза, АллахӀ Делан лом. Вахьшис баха, ша нахаца аравелира, Вахьши хӀара Хьамза вийнарг ву-кх иза, тӀаьхьа ву хьадогӀур ду вайна иза. Цо баха шена гира баха наха дехьа-сехьа магӀарш дина дӀахӀиттина. СибаӀ ибн Ӏабдил Ӏузза бохуш верг ара а ваьлла, цу керстанах вара иза, цо элира: «Мила ву шена дуьхьал вала, шен царна поединке хьавала мила ву?» аьлла. Хьамзат цунна дуьхьал велира. Цо элира: «ХӀай СибаӀ, хӀай зударий бехке меттигаш хедош волчун кӀант, то есть эца СибаӀи нана зударий царна обрезание ечарах хилла иза. Цундела аьлла Хьамзато иштта и дешнаш, и керста сийсазвеш: «أتحاد الله ورسوله؟ أتحاد الله ورسوله؟ Хьо Аллахьна, цуьнан элчанна дуьхьал ваьлла мостагӀалла лелош хилпало еш ву», аьлла. Цул тӀаьхьа инзаре чӀогӀа сиха дӀа чу хьаьдира иза цунна, чу хьаьдда дукха чӀогӀа сиха вийра цо иза боху Хьамзато. Иштта цхьа стаг, элчан сахьаби, радияллаху Ӏанху, цо элира элчанга: «ХӀай Делан элча, أرأيت إن قتلت فأين أنا؟ Тахана со кхалхахь, мичахь хир ву ша?» аьлча, пайхамар элира: «في الجنة, ялсаманехь хир ву», аьлча. Цул тӀаьхьа шен куьйгара юуш йолу хурманаш дӀа а кхиссина, тӀом бан дӀа чу вахара иза дӀакхалхалц. Иштта хӀара санна дийцар Бадр гӀазотехь а дара, Бадр гӀазотехь а хилира ишниг. Ну, цигахь хьахийнарг Ӏумайр ибн ал-Хьумам вара. Ну, кхузахь а иштта дийцар ду, ну, цуьнан цӀе ца хаьа вайн цу сахьабичун. Иштта цу дийнахь чӀогӀа говза тӀом бечарах вара Абу ТӀалхьатул Ансари. ХӀара Анаси нанин герга ву хӀара. ТӀаккха дийцар вайн дагадогӀуш хир ду-кх, Абу ТӀалхьа цӀа веача вахана цхьана меттера. Цуьнан кӀант кхелхина хиллера, цуьнан хӀусамнана кечъелла. Цуьнан яа хӀума, тоьлла яа хӀума а елла. Цул тӀаьхьа цуьнца юкъаметтиг а хилла, ша дерг хиллачул тӀаьхьа цуьнан хӀусамнанас элира, Анаси нанас: «ХӀай Абу ТӀалхьа, цхьана стага кхечуьнга юхайиллург хӀума елча, цо и цуьнга юха хьалуш ца хилча, нийсо юй цо йийриг?» Аьлча, «Яц», элира. «ДӀаяла еза цо иза», аьлла. Цул тӀаьхьа элира цо цуьнга: «Баккъалла АллахӀ Дала дӀакхалхийна хьуна хьан кӀант», аьлла. Иза иштта собарна кечвина-кх цо иза. Цул тӀаьхьа царна юкъахь хилларг дийцина элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар элира: «Дала беркат дойла шуна, сийсара шу шина хилла йолу буьйсанах», аьлла. И ву хӀара Абу ТӀалхьатул Ансари. Ухьуд гӀазотехь чӀогӀа дакъа лаьцначарах вара. Инзаре чӀогӀа нийса секха Ӏад тухуш хилла ву иза, термер доцуш. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гондахь хиллачарах вара, цу дийнахь нах дӀай-схьай бевдда, тӀаккха дӀасабекъабеллачу хенахь, именно элчан уллехь хиллачарах вара. Шен дегӀаца царна элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакъовлара цо. Цунна 12 хилла Ӏаш вара иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олура: «لصوت أبي طلحة أشد على المشركين من فئة». Абу ТӀалхьа аз цу мушрик нахана тӀех чӀогӀа хала ма ду, цхьана тобанал а, олий. Тобанаш, тоба дуьхьал яьлча кхелур бац мушрик нах цунна озагӀа санна, боху ду иза. Иштта цо олура элчанга: «وجهي لوجهك الوقاء ونفسي لنفسك الفداء», олий. Сайн юьхь хьан юьхь ларйийр ю-кх, сайн юьхь ву. Сан дегӀ хьан дегӀан махина делира-кх ша, олий. Иштта цу дийнахь дакъа лаьцначарах вара, тӀом барца, майраллица гайтинчарах вара Мухайрикъ олуш волу сахьаби. Иза жуьгтех хилла ву иза Мухайрикъ, церан Ӏелим нахах хилла ву иза. Ухьуд гӀазот долчу хенахь жуьгташна тӀе а веана, элира цо: «ХӀай жуьгтий, шуна ма хаьа, баккъалла а АллахӀ Дала Мухьаммадана шуна тӀехь толам беллий». Баккъал цара элира: «Тахана шоьта де ду вайна», аьлла. «Тахана суббота ду вайна», аьлла. Суббота церан хӀума а ца деш де ма дай жуьгтий. Мухайрикъас элира: «لا سبت لكم». Цхьа а де дац шуна, шоьта де дац шуна. Цул тӀаьхьа шен шаьлта хьаэцна, шен кечамаш хьаэцна, дӀавахара иза. Цо элира, нагахь санна ша дӀакхалхахь, шен долу даьхни Мухьаммадана дӀалолаш аьлла. Шена луъург дойла цо цунах аьлла. Цул тӀаьхьа элча волчу дӀа а вахана, тӀом бира цо Ухьуд гӀазотехь дӀакхалхалц. Пайхамар элира: «مخيريق خير يهود». Мухайрикъ жуьгтех уггар гӀолехь верг ву иза аьлла. Иштта дӀабоьдуш бара бусулба нехан тӀом, бусулба нахана толам хуьлуш бара эцу тӀамехь, Ухьуд гӀазотехь, цхьа а шеко йоцуш. Толам бара цара боккхуш берг, керста нах бойуш бара цара. Зударий тӀаьхьа бовда буьйлабелира церан. Зударий уьдуш бара церан. Бараъ ибн Ӏазибо баха: «فأنا والله رأيت النساء يشددن». Церан зударий бовдуш ма гира шена баха. «وقد بدت خلاخلهن وأسواقهن رافعات ثيابهن». Баккъалла шена ма гира баха. Цара цхьа кога тӀе юхуш, цхьа хазаллаш ю-кх зударий. Уьш ма гира шена церан баха. Церан настарш ма гира шена шайн бедарш хьалаайна, уьш бовда шайна атта хилийта, дӀабевдда боьлхуш ма бара уьш боху. Аллаху акбар. Зударий тӀаьххьа лаьтташ йолу меттиг ю иза. Уьш а тӀехь дӀабевдда хилчи, хьалхарнаш хьала а вахьа бевдда эскарш. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду кхузахь, церан зударий хьажахь мел еха хӀуманаш лелош хилла цара. Кериста а болушехь. Шаьш бовда хала хилийта, хала ца хилийта хьалаайина цара. И шайн бедарш эццахь гина цунна уьш, церан и ност тӀе ехкина йолу цхьацца и хазаллаш, цхьацца украшенеш. Иштта еха хӀуманаш лелош хилла тахана кериста а болушехь цара, тахана бусалба бу бохуш болу зударий, йоцу хӀуманаш лелош, тӀелетта хӀуманаш лелош лелаш бу. Вал-Ӏиязу биллахӀ. ТӀаккха АллахӀ Дала боху: «Ва лакъад садакъакумуллаху ваӀдаху», Дала шуна йина чӀагӀо бакъйинера. «Из тахьуссунахум биизнихӀ», аша уьш бойучу хенахь АллахӀ Делан пурбанца. Хьасса ал-къатл, аьлла Ибн Ӏаббаса. Ткъа бусалба наха цу мушрик наха бевдда боьлхуш болу царна тӀаьхьа дӀабахара уьш. Уьш кхин а дӀа дӀалохкуш. Иштта толам бара дуьххьара дийнахь хилларг. Халид ибн Валид шен эскарца кхуза а бусалба нахана тӀелата гӀертира иза, делахь а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀахӀиттина болу, лучникаш, цара стрелаш тухий, юхатухира иза. Кхуза а цу нападени отбить йира цара. ТӀелатар юхатуьйхира цара, кхуза а гӀуллакх ца хилира Халидан. Делахь а, бусалба нах толам баьккхина. Керста нах дӀа а бевдда, хӀонс уже бусалба нахана йиссинчу хенахь, трофейш хьагулъе буьйлабеллачул тӀаьхьа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏелаш лам тӀера ваха ма буьйсалаш аьлла, эццахь и Ӏе аьлла омар ца дар бахьана долуша, хилира бусалба нахана хилларг, и хилларг хӀун дара дуьйцур ду вай, иншааллаху таӀала, тӀаьхьадогӀучу дарсехь. Валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.